Giyé dé ratiya lótiyoré social midiyar mazé tuthúli góli nofarir. Ér ekkán hóbor solodde ki, Pakistánor zeggúa Prime Minister accíl Imran Khan, íbar moot óigiyoi jeilor mazé. Ze hóbor sáfalai ónor fore bóddo uggúa sendha fera óigiyoi Pakistánor mazé. Hás torfe ze zagar mazé Imran Khanoré bondó rakíl zaga yíanor mazé, yáni Pakistánor zekkán town asé Rawalpindi, yíanor mazé oinno oinno zagat ó bódda bódda sendha fera ókkol cúru goijjé. 2023 or lótiyoré Imran Khanoré zekkán Rawalpindir mazé bódda jeil asé, yíanor mazé kintu Imran Khanoré bondó rakíl. E bondó raká thaim íbar mazé kintu dhoilla bodhoilla óde óde yar age yó Imran Khanor háttiya goijjé dé éilla information ókkol faa giyé. But giyé dé ratiya lótiyoré óde óde, ammátta óde óde éilla hóbor sáfalai ór. Zeén niki Pakistánor mazé Imran Khanoré ehónor zeggúa hókumot asé, Shehbaz Shorifor hókumot, íbaye kotól gorí félaiyé hoiyóre jeilor mazé. Hás torfe hóbor yían nuaitó, yían aiyédde hoótte lótiyoré mongolbar din ze sular mazé Imran Khanor tinnúa boin Imran Khan loiyóre dol óibolla buliyóre giyé. É sular mazé Imran Khan loiyóre dol óito nóde, bólke ítarar loi maramari foijjonto óiye. Toóddo kintu Imran Khanoré saitó nóde. Yíanttú lótiyoré ítara andacá gorédde, honó añár bái Imran Khanoré kotól gorí félaiyé né ítara, noóile añáráre dol óibolla kiyólla noder. Media ókkol, press ókkol, journalist ókkol kintu Imran Khan loiyóre dol óibolla buliyóre saár, mogor hókumote dol óibolla buliyóre mouka noder. Mogor hókumote yíanoré zuab diyé dé, hotá yían óilde ekkán rumar, urainna hóbor, Imran Khan honó moijjé dé noó, ín hoitó yó saár. Kissú media ókkole hoitó saádde ki, Imran Khan mori giyói dé yíanor hóbor foóilar first Afganistánor media ókkole sáfalai goijjé dé budbar din lótiyoré. Zeén niki Rawalpindir mazé zekkán jeil asé, Adiala jeil, yíanor mazé former Prime Minister Imran Khanor moot óigiyoi, Imran Khanoré kotól gorí félaiyé, eén hoiyóre hóbor sáfalai óiye hoitó saár. Pakistánor mazé ze hodún Imran Khanor partir manúic asé, Imran Khanoré support goré dé manúic asé, zodi Imran Khanoré ná maré dé óile, Imran Khanoré kissú nógoré dé óile, tóile Imran Khanoré añárar muúntu aníyoré dahó. Noóile media ókkoloré góilto do, mogor hókumote yíanoré permission noder. Ze sular mazé mouka noder, é sular mazé Pakistánor zeggúa party asé, Pakistan Tehreek Insaf, Imran Khanor party, íba edde decóitta maincé ehónor zeggúa hókumot asé íballa buliyóre sendha fera cúru goijjé. Ar edde hottú zen tará sendha fera cúru goijjé, ze maincé uzor der, ítararé uñsíbolla buliyóre fulic ókkol, hókumotor manúic ókkol neillé, mamala aró lamba noóibolla buliyóre. Imran Khanor bóine Ponjafor uggúa fulicor uore bódda ilzam lagaiyé dé kiyén hoilé, aññí 71 bosóijja uggúa manúic, Ponjafor uggúa fulic, zennor nam óilde ki Anuar Khan. Ei Anuar Khane kintu añáre sul sáiyore dóriyoré, baár kúle señsaiyore neelai di félaiyé. Imran Khanor bóin zaré señsaiyé sul dóriyoré, Nurin Khan, íbaye hoitó saádde ki añár boiyóc 71 bosór, toó foijjonto kintu fulic ókkole añáre rahámotor nozore ná saá, ítara toó foijjonto añáre kintu sul dóriyoré señsaiyé. Kissú kissú expert ókkole yián hoitó saádde ki, Imran Khanor bóin ókkol loiyóre dol óito nodedde, ek bosórottú aró bec bicí óiye, étolla buliyóre bicí ferecanir mazé hóbor yián sáfalai ór. Bólke dol óibolla dil dé 30 Okthubor 2024 or mazé, yáni yiántu ek bosórottú aró bec bicí óigiyoi, yá dol ói faijjíl dé Imran Khan loiyóre bóin ókkol. Aijó foijjonto kintu dol óibolla mouka nóde. Tóile dol óibolla buliyóre zettót mouka nóde, andacá boni zargói dé ki, honó añár báiware kotól gorí félaiyé né. Tóile yíanttú lótiyoré Imran Khanoré jeilor mazé mari félaiyé hoiyóre urainna hóbor ókkol neeledde yá. Acá gorí onoráttu bídiyo ibá bála laiggé buliyóre. Assalamu alaikum.